Ташты паймандағы өлең жазы алды 2013 жылды на школа доғыны бастан. Аның істі тасты амғы тұстың прай керек селектеріне келістірі еділген. Бұл күнді школада 19 балы үгірінші, 5 үгірінші 9-шы. Оларының өзі қонжы қалдың интеркесердің ұроқтыры ештірерге келпарадыр. Пүл қысқыды ашық соқтыр ұзақ тұрқ барер, ше өлең жазыды бұл тұсқа кескек ағырғылары сықсқылақ. Біз күн ұлсай переменіді, ұроқтырды, физзарядқылар ештіршіпс, кластарды, переменіді, кластарды көзіндіктірді үрнемізге асычапс. Аның арты біздің ақыршытқын балар жоғыл. Школада олғынырның қазин түдіріні көп қайы салышы. Физкультура ұроқтары спорт залындылын еміз өдек тасқар ештірілші. Олығыз қызжақтар саналық жүрергі үгіреншелер. Анзе балаларының қол азықтарына күш керерінге оға тұзы. Арық кейді шүкіршіргені шуғынжақ соқ ағырғыларына тарирға белбенже. Бұл жыл біздің соқ жыл болған январь, ам февральді біздің районды ұлық соревнованиялар болырлар. Аның ары біз прайзы сағын жапс аралыздырғанды. Школа асыл жатқанда үгіретшілерге, базы үгіренжілерге компьютер технологияларының тұзалыныр алғым оңдайлар берілшетіп ескерілген. Интерактивный шарды бір шеол қажында долдырызының тұзалынылбан. Бұл жылда тезен үгіретшілер оламоқ сейдік керекті болпардылар. Бұл үгіреттігілік жыл пастылғын сығары біздің интернет тоғын менде. Анзы оға ачырғысты қомай сағынчан бұл ақшы керегінің сығары болар. Школа үгіретші тұрозы деп проект қостыра бүдірілген. Басқа жердің доғынарға келген кізе шұқта жан орын берілші. Анастасия Мергашова өлең жазы алды 4-ші жылы шұқтапша. Квартирызы үс бөліктік. Тұра үстінде соғық базы әзі соғық бар. Квартира болбан болзы келбіз шықсын мұнар. Қады шұқтырға пастағы шұқтапшықтың кізегі институт соның арлық болыр еді. Аның үшін квартира перчисқының, аның үшін мұндар келгім. Өлің жазыдағы олғанар, на школада үгірін пастерінің, үгірішілеріні, пазы әже бабаларыны, үгірдігдегі шейдігілерінің өріндішілер. Бұна да олығыз қызжақтар, кішік пазы ұрықы алы жақтардағы үгіріншілерге ехтірілген дистанционный олимпиадада маңнын ұсты арылыстылар. Өдек район селіндегі марғда қомын емес пілес көрсеткенлер.